Dechreuwyddio. Diolch i ni ti o Dduw am y fraint o cael dod ger dy fron ac yn galw arno ti nawr i drigerhau wrthym i ddod lawr i'n plith i'n nerthu ni yn ein haddoliad y bydd y cyfan yn dwy'n clod i'th enw di. Tywallt ysbryd arno mi, ni'n gofyn hyn oll trwy enw ac heiddiant i'n hardwydd Iesu Grist. Amen. Gallwch chi ddarllen o air Duw yr Efengyl yn ôl Marc, y bedwaredd benod, Marc penod 4, ac yn dechrau'n adnod 30. Marc 4, adnod 30. Ac fe ddywedodd, i ba beth y cyffelebem deyrnas y ddiw, neu ar ba ddameg y gwnaim gyffelebrwydd ohoni, megis gronyn o had mwstad ydyw, yr hwn pan heier yn y ddear, sydd leiaf o'r holl hadau sydd ar y ddear. Eithyr wedi'r heier y mae yn tyfu, ac yn myned yn fwy na'r holl lysiau, ac fe ddw ganghennau mawrion, fel y gallo hediad yr awyr nythu dan ei gysgod ef. Ac a chyfryw ddamhegion lawer y treithodd fe ddynt y gair, hyd y gallent ei wrando. Ond heb ddameg ni lefarodd wrthynt, ac o'r neilltu i'w ddisgyblion fe a eglurodd bob peth. A bydde bendith Duw ar ei air sanctaidd ef. Gydewch chi nawr droi at ein harglwydd mewn gweddi. Diolch yn i ti unwaith eto o Dduw am y fraint o cael dod ger dy fron. Ar dy ddydd di o Dduw ni yn gallu dod ata ti, alw ar dy enw di, ac yn gwybod bod yna groeso, bod yna dderbyniad, gan ein bod yn dod trwy heiddiannau dy fab yn gweredwr yr arglwydd Iesu Grist. Ac felly o Dduw ni yn diolch i ti am yr Efengyl sanctaidd, yn diolch bod ffordd wedi hagor, dy fod ti wedi darparu'r cyfan sydd yn angenrheidiol i ni gael bod yn rhan o'r deulu, rhan o'r deyrnas. Ac yn gweddio o Dduw y bydde di yn presennoli dy hun yma yn ein plith, yn ein helpu ni i dy geisio di, dy ddoli di, i ddeall mwy o'r rhyfeddodau dy air di a'r Efengyl sanctaidd yma o Dduw. Gad i'r cyfan peri i'n calonau i lamu oddi fewn. O Dduw i ni yn galw arno ti, fadde ni am ein crwydro cyso, madde ni am ein angyrhediniaeth, madde ein bod ni'n cael ein taro lawr mor aml gyda digalondyd wrth i ni weld cyflwr y byd a'r difaterwch sydd o'n cwmpas ni, ac mor aml mae'r difaterwch yma yn dod mewn i'n bywydau ni hefyd o Dduw. Madde ni ein bod yn caniatáu hyn i ddigwydd. Helpa ni ddyrchafu'n llygaid tuag at y mynyddoedd o'r lle y daw ein cymorth. Helpa ni godi'n golwg ata ti, i ni sylweddoli dy fod ti wedi darparu'r fath iachawdwriaeth, bod y fuddugoliaeth wedi ei hennill yn barod o Dduw, ac ein bod ni'n rhan o'r deyrnas yma. Helpa ni o Dduw i sefyll yn y dyddiau tywyll yma. Mae'n anodd o Dduw i ni'n aml yn atgoffa'n hunan, ein bod ni'n fach ein niferoedd, ac o Dduw gymaint wrthwynebiad sydd. Ond o Dduw helpa ni i sefyll ac i fod yn ffyddlon, yr ho'r sel i ni, yr ho'r awydd i ni, yr ho'r tân yna oddi mewn i ni, y byddwn ni yn ffeindio bod na nerth na ellir ei ddisgrifioni bai i fod yn dod ohono ti. Gad i ni brofi dy fod yma gyda ni heddi. Gad i ni bob un o'n ni dystio ein bod yn gwybod rhywbeth o'th bresenoldeb yma yn ein plith. Ni'n gofyn i ti beri y bydd ein calonau ni yn gwybod beth yw'r tywelwch yma, yr heddwch yma yn ystod yr oedfa. Gad i ni i edrych arna ti ac i weld dy fod ti trwy dy ragluniaethau yn rheoli'r cyfan. I ni yn cyflwyno'n gwlad i ti ac yn gofyn i ti'n bendithio'n gwlad, rho ffydd ni ddisgwyl pethau mawr yn ein gwlad. Ni a gwledydd y byd wrth i ni weld y fath gasineb, y fath dristwch, y fath ddioddef, ac eto o Dduw i ni'n gwybod petai pobl yn troi at Grist, mor wahanol byddai hyn. Felly o Dduw i ni'n galw arno ti, ddod nôl i'n plith. Ter di'n plith ni yma, yn yr adeilad yma, i ni'n gofyn i ti dod i'n plith ni fel cenedl, fel gwlad a gwledydd y byd. Ter tywallt y lan ysbryd arnom, ter da tywys eneidiau ata ti dy hun, ac iddynt beri bod y ras yn anorchfygol. Felly o Dduw, i ni'n cyflwyno'n hoedfa ar holl y ddydd i'r ofal di, ac yn gofyn i ti i'n helpu ni nawr ac i ddiogelu'n hamser ni, a bydd y cyfan y byddwn ni yn ei wneud yn dy ddyrchafu di ac yn dwy'n clod i'th enw di. Felly o Dduw, tywall dy lan ysbryd, bendithio ni, arwain ni, helpa ni yn ein gwendid, i ni'n gofyn hyn oll trwy enw ac heiddiant ein harglwydd Iesu Grist. Amen.
Dych ni ganu emyn rhif 61. Mae Duw yn llond pob lle presennol ym mhob man. Y nesaf yw fe o bawb at enaid gwan. Wrth law o hyd i'w rando cri, nesau at Duw sydd dda i mi. 61 gewn ni sefyll i'w chanu. Byddai'n testyn o'r Efengyl o Marc y 4 benod ac y 10 a geir yn niwedd y benod adnodau 30 hyd 32. Marc 4 adnod 30 ac fe ddywedodd i ba beth y cyffalybem deyrnas ddiw neu ar ba 10 y gwnaim gyffalabrwydd ohoni. Megis gronyn o had mwstad ydyw, yr hwn pan heier yn y ddeiar sydd leiaf o'r holl hadau sydd ar y ddeiar. Eithir wedi yr heier y mae yn tyfu ac yn myned yn fwy na'r holl lysiau, ac fe ddwg anghennau mawrion fel y gallo hediad yr awyr nythu dan ei gysgod ef. Nawr, mae Iesu ar gychwyn y 10 yma drwy holi cwestiwn arddull a oedd yn arferol ymhlith yr Iddewon. Yr oedd gofyn cwestiwn gan yr Iesu, nid oherwydd embaras nad oedd yn gwybod sut i egluro neu ennill amser ac yn y blaen, ond oherwydd fod ganddo rhywbeth pwysig i'w ddweud. Rhywbeth holl bwysig i'w ddweud. Ffordd o gael sylw y gwrandawyr. Yn aml yn yr ysgol, fi'n siŵr i ni'n mynd trwy cylchoedd o gwahanol ddilliau o yr hyn y mae'r arolygwyr yn ei ddisgwyl o athrawon mewn gwersi. Ond yn aml iawn beth mae'n dweud, mae eisiau rhyw sefyllfa ar ddechrau'r wers mwyn bod y sylw'r plant ganddo chi. Ac ar ôl cael ei sylw nhw, nad ydych chi'n colli'r sylw ar ymdrech yna, felly trwy gydol y gyflwyniad o leia, ei bod wedi symbolu nhw, yn paratoi nhw ar gyfer y dasg. Ac i chi gallu gweld, mae'n bwysig yr oedd yn arfer ymhlith yr Iddewon i ddod ar ryw gwestiwn, a falle trwy holi'r cwestiwn bydde rhywbeth yn peri i'r gwrandawr o wrando fwy. I ni gweld hyn, Eseia 40:18, i bwy gan hynny y cyffalybwch Dduw?
Yna cwestiwn arall yn yr un adnod, a pha ddelw a sodwch iddo. Cwestiynau. Cwestiwn mwyn i chi ddeffro ac yn meddwl, beth yw'r ateb i'r cwestiwn yna? Beth sydd rhaid i ni ddweud? Ac felly dechreuodd yr Iesu, roedd ganddo fe rhywbeth pwysig i'w ddweud. Ac roedd yn bwysig achos yn ystod y cyfnod yma, efallai roedd y disgyblion yn bryderus ac yn poeni am y dyfodol. Yn sicr mi fydda yna rai yn eu plith nhw yn yr eglwys fore ac yn yr eglwys yn ystod dyddiau Iesu Grist ei hun, mi fydda yna, wrth gwrs bydda yna, rhai wedi bod efallai yn bryderus. Ond mae'r Iesu yn ei cael ynogi nhw, a fe ddywed wrthynt, yr hyn oedd yn bwysig i ddeall am deyrnas Dduw. Mor bwysig i bob un o'n ddysgu'r wers hon. Nid oes pwnc mwy pwysig na teyrnas Dduw, a sut fedrwn ni fod yn rhan ohoni. Ac i ddeall wel, yn gyntaf, hoffwn ni edrych ar y dechreuad bychan. Ac yna lledeiniad eang ac yn drydydd yn olaf Teyrnas Gadarn. Wel, yn gyntaf, dechreuad bychan. A dyma beth oedd yr Iesu'n ymwybodol ohono, achos dyma beth wynebodd e. Ac yr oedd yn gwybod yr oedd yr rhai oedd yn dod i wrando ar yr arglwydd Iesu Grist yn ymwybodol o hyn hefyd. Y dirmig a'r gwawd yr oedd y byd yn ei ddangos tuag at yr eglwys neu yr efengil neu teyrnas Dduw. Be bynnag yw'r gair i chi sy'n defnyddio. Y teyrnas Dduw, yr efengil, yr eglwys, y capel, y Cristion, yr unigolyn efallai. Y bod yna, y ddirmig a gwawd. Dyna oedd yr agwedd yn ystod cyfnod yr arglwydd Iesu Grist ar y ddaear, ac felly yw'r agwedd heddi gan y byd. Mae pobl yn chwerthin am ein pennau ni, yn dydyn? Fi'n credu yn nos Fercher, o'n i'n dod i'r cwrgweddi, neu'n nos Fercher diwetha neu'r un cyn. Ac wrth i ni ddod, dim ond doi o'n i'n dod lawr y pafin, ac yna rhywun mewn fan fawr wen, canu corn, ac yn dweud yn Saesneg, mynd i'r capel i weddio, gweiddi mas y ffenest. A droies i rownd a edrych i fyw i lygad e, a drychodd ei fyw fy llygad i ac yna i ffwrdd â fe. O'n i eisiau dweud, ydyn, oedd y cwrgweddi. Ond dwi'n tybio rywsut o na wawd, gwneud hwyl am ein pennau ni. Yn dweud beth yn y byd i chi yn neud gyda holl broblemau'r byd, rhyfeloedd, tlodi, cysineb, trais, chi mynd i'r capel i weddio. A dyna oedd y gwawd, a dyna sy'n wastad wedi bod. Ac yn y ddameg, beth ni'n dysgu yn y ddameg blaenorol i hon, lle bwr yr had i'r ddeiar, fe ddangosodd Iesu Grist y pwyslais a'r waith gras yn y galon. Ac yma, gyda'r ddameg yma, yr hedyn mwstad, sut y tyfa yr hedyn, ac y lledeina yr efengil a Teyrnas Dduw. Dyna oedd y neges oedd am roed i'r dilynwyr oedd gydag e. Yr oedd y darlun o hedyn mwstard yn un wych i'w ddefnyddio. Roedden nhw'n sicr yn gyfarwydd ar hedyn yma yn y wlad honno. Dyna roedd yn gyffredin yn tyfu ac yn tyfu'n dda. Ac roedd yr hedyn yma gyda'r lleiaf o had. Roedd yn fach. Falle nid yw'r lleiaf, ond yn sicr yn un o'r lleiaf. Ac felly, beth oedd yr Iesu am iddyn nhw sylweddoli, yn gyfarwydd ar darlun. Felly yr ymddengys Teyrnas Dduw yr eglwys yn ystod sicr cyfnod Iesu Grist, ac wrth gwrs dros y canrifoedd. Roedd yn ymddangos yn fach, mor fach yn bitw, mor wan. Popeth am ddechreuadau'r eglwys yn fychan yn doedd e. I bob ymddangosiad yn edrych yn ddinodi. Ni'n gwybod beth mae hwnna yn teimlo, yn dydyn ni. Mae e'n teimlo felly heddi. Ac yn nghyfnodau'r eglwys mae wedi teimlo felly. Ar adegau mae wedi bod wahanol. Ond mae yna adegau, mae yna ardaloedd yn y Teyrnas Dduw ar y ddaear, lle mae yna ganghennau gwan allwch chi ddweud. Ond ni'n gwybod bod y darlun yn gryfach yn ei chyfanrwydd. Ond dyma beth oedd y dechreuadau, dyma sydd i'w ddisgwyl. A dyma'r broblem i ni wastad yn edrych yn gnawdol yn dydyn ni. Dyma'r broblem i ni wastad yn edrych a rhywbeth sydd o ran ein natur ni, i ni meddwl, os nad oes na lawer yna di bwrpas yw y di nod,
Dwi ddim yn gweithio, mae yna rhywbeth o'i le i chi wneud rhywbeth yn anghywir. Ac felly dyna oedd y disgyblion siwr o fod yn teimlo rai ohonyn nhw. Efallai bod nhw'n meddwl beth yn y byd i ni wedi wneud yn dilyn Iesu Grist. Mae'n edrych mor fach, mor ddinod. Pan ych chi'n meddwl am ddechreuadau yr eglwys, meddyliwch am hyn. O feddwl fod y deyrnas yma, roedd yna sôn am deyrnas. Pan ych chi'n sôn am deyrnas, ych chi'n meddwl, roedd mawr cryf. A dyma beth oedd y darlun o'n nhw'n meddwl pan oedd y disgyblion a dilynwyr Crist yn clywed yr Efengyl yn meddwl y mae teyrnas Duw yn rhywbeth fawr. I ni'n mynd i ddod yn rhan ond mae'r Meseia'n dod ac mae e wedi addo ac felly fe ddylynwn ni hwn achos dyma lle sy'n eisiau ni fod. Wrth gwrs mi fydde rhai wedi dilyn am y rhesymau anghywir. Wastad wedi digwydd. Dyna wastad yw hanes yr eglwys. Rhai yn ymuno gyda'r eglwys am y rhesymau anghywir heb ddeall yr Efengyl. Ac yna rhyw bwynt yn ei bywyd yn sylweddoli, dydw i ddim yn deall y neges yma, dwi ddim yn hoffi'r neges yma, ac yn ymadael. Dyna wastad yw hanes y deyrnas yma. Rhai yn ymuno, ond ddim wedi deall. Ond mae mor bwysig i ddeall yr elfen ysbrydol o teyrnas Dduw. Ond mi roedd rhai neu falle'n disgwyl rhywbeth mawr, ond edrychwch sut oedd yn dechrau. Mae popeth amdano fe'n fach, ac yn ddinod. O feddwl fod brenin y deyrnas wedi dod i'r byd yn y fath ffordd. Lle chi ddychmygu sut oedd pobl yn meddwl. Cristnogaeth, mae'r brenin yma yn ôl pob sôn wedi dod i'r byd fel babi bach ac i ni newid cofio hyn adeg yn y dolyg ac yn dod, i ni wedi dod a chofio yn dod y dolyg, y cofio ac addoli un mor fach eiddil yr olwg, un a anwyd mewn preseb tlawd y Methlehem. A mae'n swnio mor ddinod. I ni yn rhoi tynged ein henaid ar babi bach mewn preseb y Methlehem. Mae pobl yn meddwl beth yn y byd i chi'n neud. Ydych chi'n iawn? Ydych chi wedi mynd o'ch co? Chi'n rhoi eich bywyd chi? Chi'n rhoi eich sil gyfan i un oedd yn fabi bach tlawd ymhlith yr anifeiliaid. Ac i chi'n pwyso'ch enaid am dragwyddoldeb. I chi'n fodlon rhoi'ch bywyd gyfan. I chi'n fodlon mynd heb pleserau'r byd. A chwantau'r byd. Oherwydd hwn. A dyna fel oedd yn edrych. I ni'n gwybod, ydyn ni, iddo gael ei broffwydo, mae fel hyn oedd cynllun Duw. Mae dyma ble roedd e fod i cael ei eni ac yn y fath amgylchiadau. Ni'n gwybod hynny, ond i'r bobl ar y pryd ac i bobl sydd ddim yn gwybod hynny, maen nhw'n meddwl, wel beth yn y byd i chi'n neud yn credu yn hwn, mor ddinod yw e. Ac i ni'n gwybod i'r angylion gan ei glodydd ac i Dduw anfon seren i ddangos y ffordd, mae'n anhygoel. Ond i bawb arall, doedden nhw ddim yn gwybod dim byd am hynny ac yn meddwl babi bach. Dinod oedd y cyfan, mater o ddirmig a gwawd, a tybiwn ni yn ein noson o garolau ni. Os oes na rhai yn gwybod am ein noson o garolau ni. Ac os ydyn nhw falle o chwilfrydedd yn mynd ar y we i weld beth sy'n gan rhai ni ddweud. Achos nos Iau, mae mor anodd, ond diwedd, nos Iau cyntaf o'r mis Rhagfyr i ni'n cynnal yn noson o garolau ni. Chi'n gwahodd pobl ac ni'n ddiolchgar na'r unig cyfarfod sydd dynnu lle mae pobl yn trafferthu ddod. Dyna chi cyflwr ein gwlad ni. Rhai sy'n hoffi'r elfen efallai canu cyrolau amser yn y dolyg. Ond dyna pa mae'r neges yn dod. Ac efallai rhai'n gwrando a chwilfrydedd ac yn meddwl, wel, beth yw e, ni eisiau clywed ac yna maen nhw'n meddwl, mae'r neges yn pwysleisio popeth ar y babi bach yma. Pwy yw nhw? I ni, chi'n dysgol i ni ddod mewn i oedfa, gwrando rhywun yn siarad am hanner awr, pan allan ni fynd i gyngerdd a gweld band pres yn chwarae ac yn chwarae'r carolau a beth yw'r tonau maen nhw'n galw nawr carolau, jingle bells, yn dydyn? Maen nhw'n galw pethau fel yna. Yn garolau nawr, chi ddim yn gallu defnyddio y gair carol ar gyfer emyn, mae'r carolau yn bopeth, am y rai sôn am y dathlu a'r muria yn rhoi yn rhegion, a ni'n hoffi'r pethau rhoi yn rhegion ac yn y blaen. Ond maen nhw'n meddwl, chi'n credu'r pethau yma? A fi siŵr bod yna bentwr y pobl yn chwerthin ac yn meddwl, chi di roi nos Iau lan a sim lot o nosweithiau. Chi'n gallu siopa yn Gaerdydd yn hwyr yn y nos. Chi'n codi noson o siopa.
Dyna'r dirmig a gwawd. Pan ni'n meddwl am y brenin yma'n dod yn dlawd heb gyfoeth gweladwy, ac iddo ddod o'r nefoedd i'r byd yma heb fyddin i'w amddiffyn brenin, teyrnas dduw, brenin, chi gallu galw e'n frenin, a does ganddo fe ddim byddin i'w amddiffyn e. Hynny yw ddim y byddin arferol y gall dyn ei weld ar gefn ceffylen cario arfau. Dyna be mae'r byd eisiau weld. Maen nhw eisiau gweld ceffylau, maen nhw eisiau gweld tanciau, maen nhw eisiau gweld bomiau, maen nhw eisiau gweld pob math o arfau a dangos cryfder a nerth. Edrychwch ar hynny ni mor gryf. Ond i chi'n sôn am teyrnas dduw ac i chi'n sôn am frenin gafodd ei eni mewn stabl sy'n gyda'r anifeiliaid ac mae'n mor dlawd, does ganddo fe ddim byddin. Ac ar y gosa a ddaeth yr arglwydd Iesu Grist a ddefnydd o'r fath anifeiliaid oedd ei orymdaeth ar gefn asyn i Jerusalem. Asyn! Ond i ni'n gwybod proffwydwyd yn yr Hen Testament y byddai'r Iesu'n dod ar gefn asyn. Ond mae'r byd yn chwerthin am ein penni. Ac mi roedd nhw amser Iesu Grist. Iesu Grist, chi, brenin y teyrnas yma, ar gefn asyn. Ac yna pan ystyrir roedd ei ddilynwyr, yr apostolion, yn rai heb addysg. Doedden nhw ddim wedi cael ei dysgu, sgrifennu, darllen, yr hanes, yr ffydd i ddew. Dydyn nhw ddim wedi mynd trwy'r broses. Yr rhain yw'r apostolion, pentwr ohonyn nhw, yn ddiaddysg, ni'n gwybod ar apostol Paul ar un fwyaf clyfar, siwr o fod un o'r rhai fwyaf clyfar sydd erioed wedi byw ar y ddaear, ond does neb yn sôn am hynny, ond oedd y gweddill, i ni'n gweld y gweddill i gyd, roedden nhw'n bobl cyffredin, heb addysg. Ac yna, disgwylir i rai heb addysg i ledaeni'r neges. Sut gall rai heb addysg, heb y geiriau pwrpasol, arwain pobl i'r deyrnas yma, a peri i'r deyrnas fod yn gadarn ac i ledaeni dros y byd. Yr oedden nhw'n bysgotwyr ac yn byblycanod. Y rai mwyaf anebygol i ysgwyd y byd. Doedd rhain ddim gyda dull a chynllun mwyn lledaenu beth am i fynd i'r dref yma'r ddinas yma, beth am i ar allan. A doedd ganddyn nhw ddim yr adnoddau. Sut o'n nhw'n mynd i wneud e? Os ni'n gwybod yn yr oes fodern yma, ni'n gwybod, petawn ni'n cael eglwys. Fi'n gwybod i ni'n fach, ond petawn ni'n cael rhywun sydd yn arbenigwr ar Facebook, ar Twitter, Instagram, beth yw'r pethau yma i gyd. Dyna ni, bydd yr holl ysbysebu di sorto mas. Os gewn ni rhywun sydd yn arbenigwr ar argraffu, allwn ni argraffu pethau i fynd o rownd yr holl strydoedd. Dyna'r ateb, argraffu pentwr o bethau a gwasgaru fe mas. Beth am ni roed ar y cyfryngau i gyd, a newn ni roed y gyd mas na'r le, ac fe fydd yr ateb wedi ddatrys. Ond nid felly oedd e, nid fel y mae e, a nid felly oedd e. Roedd rhain yn ddiaddysg. Doedden nhw ddim yn gwybod sut i wneud y pethau yma. Pysgotwyr oedden nhw. Sut gall pysgotwr gwybod sut i ledaeni'r neges yma am deyrnas mor bitw gyda brenin oedd yn mynd ar gefn asyn? Sut gall rhain ledaenu neges ar draws y byd? Mae'n anhygol yn diwe. Ond yna, i feddwl mai y groes oedd diwedd y gân i frenin y deyrnas yma, yn ôl yr Iddewon. Gafodd eich brenin chi ei ladd ar y groes. Ac iddo gael ei groesoelio fel drwg weithredwr ei hun. Ac i ni'n gwybod yn dydyn ni, nag i sy'n rhaid i rhywun dweud yw celwydd am rhywun, ac mae'r celwydd yna'n sticio'n diwedd fel mwd. Mae e'n glynu, ac mae e'n lledaenu. Unwaith mae un person yn lledaenu un celwydd am rhywun, mae e'n mynd ar wasgar yn diwedd. A ni'n gwybod hynny, mae wastad wedi bod a mae dal i fod yn wir. I dweud rhywbeth neis am rhywun, dweud ddim yn lledaenu unrhyw le. Ond dwedwch chi gelwydd am rhywun, dwedwch chi rhywbeth cas am rhywun, feith ar draws y lle, fel tân.
Ac felly fe roddon nhw Iesu Grist a dweud mae hwn yn gablwr, mae hwn yn ddrwg weithredwr, ac fe hoeliwyd e'r groes, ac yna ar ei ddewon i gyd yn edrych ac yn chwerthin ar y disgyblion, i chi yn rhoi eich holl fywyd i ddilyn, un gafodd ei eni mewn stabal, mewn baban bach yn y preseb, gyda anifeiliaid drewllyd, ac yna i apostolion neu ddilynwyr yn bysgotwyr ac yn publicanod, ac yna iddo cael ei groesoelio a marw, ac am wawd, am ddirmig. Sut gall deyrnas fel hyn fod o unrhyw werth? Ond nid dyna yn unig. Yr oedd ei ddilynwyr nid yn unig heb addysg ac yn wan. Bradychwyd yr Iesu gan un a gwadodd un arall ei fod yn ei nabod e i ferch. Dyna beth nath e. O na, dwi'n mynd nabod e. Sa'n gwybod dim amdano fe. Dyna chi pa mor lwfr oedd nhw. Dyna chi pa mor wan oedd nhw. Dyna chi pa mor ofnus oedd nhw. Dyna chi lefel y deyrnas yma i bob ymddangosiad allanol. Yr oedd yr dilynwyr, y disgyblion yn wan. Dirmygwyd ei neges ei athrawiaeth. Yr oedd yn fain tramgwydd i'r Iddewon. Yr oedd yr athrawiaeth yr oedd yn dysgu i'r bobl crefyddol yn dramgwydd iddyn nhw. Ni'n gwybod lot am hynny hefyd yn dydyn ni. I ni'n cael ein ceiddo tro ar tro bod yr neges yn tramgwyddo pobl. Ond beth i fod i wneud? Taweli lawr tym bach. Dyna'r dymuniad gan bobl, ond dyna oedd y broblem bryd hyn yn yr eglwys fore. Yr oedd yr neges yn fain tramgwydd i'r Iddewon ac yn ffolineb llwyr i'r groegwyr. Roedden nhw'n edrych ar y dilynwyr Iesu Grist ac yn meddwl, beth yn y byd mae'r rhain yn sôn amdano? Am beth mae'r rhain yn rwdlan i penne? Dyna beth fydd yn dweud. Mae'r rhain wedi drysu. Allech chi ddychmygu amser cino ar ôl clywed nhw yn treithi. Mi fydden nhw wedi mynd rownd fel teulu bach o gwmpas y bwrdd. Ni'n gwybod bod hwn yn digwydd heddiw, dydyn nhw. Yn neud hwyl am ben y pregethu. Yn neud hwyl am ben y neges. A dyna oedd yn digwydd pryd hyn. Roedd na wawdio, roedd na ddirmig. Ac yn dweud, mae hwn yn disgwyl i ni ddilyn fel hyn. Ac yn disgwyl i gerdded ar y llwybr cil. Beth yw hwn? Mae hwnna mor hyn ffasiwn. I ni mor fodern heddi. I ni'n Gristnogion heddi. Ac yn gallu gwneud beth maen nhw'n ni. Ni'n gallu gwneud beth maen nhw'n ni. Sneb yn mynd i ddweud wrthai bod rai fi ddod i'r oedfa mwy nag unwaith ar y sil. Sneb yn mynd i ddweud wrthai ble dwi'n mynd ar nos Wener yn nos Sadwrn. Sneb yn mynd i ddweud wrthai, os dim ots os na i feddwi neu fod yn anfoesol, achos mae Cristnogaeth fodern yn eang iawn ac i ni'n croesawu pawb a phopeth. Os unrhyw beth yn wahanol, yr oedd yr Iddewon yn ddirmygus o athrawiaeth, roedd yn dramgwydd ac yn ffolineb llwyr. Athrawiaeth o gael bywyd o ganlyniad i farwolaeth. Am beth ych chi'n siarad yn nhw'n dweud? I chi'n trial dweud wrtho ni bod na fywyd ar sail marw. A dim clem gyda nhw am beth oedd rhain yn sôn. Roedd nifer o'r credinwyr bryd hynny yn gwynebu erledigaeth marwolaeth roedd gai a thrawiaeth yn rhemp. Ac efallai roedd na rhai yn meddwl, mor fach, mor ddinod yw y deyrnas. Ac efallai roedd nhw'n meddwl, dyn ni wedi gwneud y dewis cywir. Ydyn ni wedi gwneud yn iawn i ddilyn hwn. Efallai'n dechrau meddwl, mor fach, mor ddinod, beth ni wedi wneud? A'r rhain efallai'n ddilynwyr o'r Iddewiaeth ac oedd wedi bod ers canrifoedd ac wedi sefydlu a roedd yr heolau yna, roedd y seremoniau yna, roedd yr adeiladau yna, roedd popeth ganddyn nhw yn ei lle, roedd trefn ganddyn nhw, roedd arweinwyr ganddyn nhw, a sut o'ch chi'n dod yn arweiniwr? Roedd popeth yn ei led, o ddim eisiau meddwl am y peth, o'ch chi jyst yn dod yn rhan o'r ffydd Iddewig. Ac yna, roedd rhai wedi clywed yr Efengyl ac wedi troi at Grist, ond falle roedden nhw'n dechrau meddwl, drychwch pa mor ddinod i ni. Mae pobl eisiau'n lladd ni, mae pobl yn dweud bethau cas amdano ni, a maen eisiau cael gwared arno ni, ac i ni mor wan. Ond nid yw'r un drwg yn gallu'n temtio ni o droi feddwl felly, pan i ni'n meddwl yn gnawdo.
So mae sawl gwaith wedi dweud o'r pulpit, beth fydd hi fel mewn 5 mlynedd. Fi'n cofio 10 mlynedd yn ôl, 15 mlynedd yn ôl, yn dweud, beth fydd ein cynnig lleidfa ni mewn 5 mlynedd. Cofio dweud na 10 mlynedd yn ôl. Cofio dweud y 5 mlynedd yn ôl. Ac mae'n wir yn diwe. Mae'n wir. I ni'n gweld y newid yma, yr agwedd yma, ni'n gweld yr ymwahanu yma, ni'n gweld, dydw i ddim eisiau'r neges yma. Dydw i ddim eisiau dilyn y ffordd yma. I chi dros ben llestri, chi'n rhy eithafol. A dyna wastad yw'r neges, dyna yw e. Ac chi sydd ar fain, nid ni, chi, a dyna wastad yw'r neges. Dyna wastad yw wedi bod. Mae wedi bod felly dros y canrifoedd. Dyna roedd Paul yn ei wynebu, dyna oedd Pedr yn ei wynebu, dyna oedd Ioan yn ei wynebu, a dyna oedd Iesu Grist yn dweud, byddwch barod, i chi'n ymddangos yn wan, ond cofiwch hyn, i chi'n fawr, i chi'n rhan o deyrnas Dduw, felly peidiwch â gwangaloni, peidiwch â teimlo'n drist. Peidiwch â meddwl yn gnawdol. I chi'n edrych yn wan, edrychwch arno ni, ni'n edrych yn wan, ac mae'r byd, mae'r eglwys yn chwerthin. Maen nhw'n dweud siwr o fod, fi'n siŵr bod yna rhaid yn dweud, o, does dim syndod bod chi mor wan. I chi'n gwrando rhywun yn pregethu ac yn codi lais nes bod y tôn siglo ambell waith, ac i chi'n canu emynau sydd wedi cael ei cyfansoddi canrifoedd yn ôl, chi'n darllen Beibl William Morgan o bawb, 1588, y cyfieithiad am beth i chi'n sôn. Newch chi ddod lan i'r oes fodern. Beth am i ni defnyddio neges lot fwy diweddar. Beth am i ni ddweud wrth bobl? Be maen nhw eisiau clywed? Ond dyna yw gwleidyddiaeth. Yn o be fi'n deall erbyn hyn, gwleidyddiaeth yw, dwedwch be mae'r bobl eisiau clywed mwyn cael y fleidlais. Os fwyaf bleidleisio fan yma yn dweud pethau i denu nhw. A dyna be mae'r eglwys bellach wedi wneud. Ac yn dweud fe allwn ni wneud daioni yn y pen draw, cyn bellai bod ni'n cael nhw i ddod mewn. Sdim ots sut ni'n cael nhw mewn. Yn ni twyllo nhw falle gyda'r neges bach wedi ddyfrio lawr. Wel, gyda'ch chi ni symud ymlaen, lledaeniad eang. Onid yw'r efengil, yr arglwydd Iesu Grist yn rhyfeddol. Mae'n dangos yr elfen ysbrydol drwy'r adeg, dengys sut ni all y byd ddeall. Dydy'r byd ddim yn mynd i ddeall. A'r byd yw y byd sydd ddim yn dod i'r capel. A'r byd yw yr rhai sydd yn dod i'r capel sydd heb gredu ac heb ddeall yr efengil. Does dim gwahaniaeth rhwng rhywun sydd yn eistedd yn yr adeilad ac yn grefyddol ac wedi dod ers hydoedd, ond heb wir ddeall. Does dim gwahaniaeth rhwng nhw a'r pobl sydd wedi rioed bod yn y capel. Yr unig gwahaniaeth yw, chi'n mynd mewn i'r adeilad. Gall unrhyw un ddod trwy ddrysau capel. Gall unrhyw un gwisgo siwt, gall unrhyw un cario Beibl, gall unrhyw un canu emyn, unrhyw un yn gallu gwneud e. Gall unrhyw un dweud, dwi'n credu. Ond nid yna byw'r neges, mae e'n ysbrydol, mae e'n rhywbeth na all y byd ei ddeall, a mae e'n i'w ddatgelu i'r enaid. Dyma yw'r neges y teyrnas Dduw, rhaid iddo gael ei ddatguddio. Gan Dduw i ni, rhaid i'r enaid gael ei oleo. Dyna'r teyrnas i ni'n sôn amdano. Dyw'r byd ddim yn mynd i weld e, mae'n amhosibl iddyn nhw i weld e. Mae llygaid y neidiau pobl yn naturiol ddall. Nid oes modd gweld na deall dim byd ysbrydol. Mae modd deall a gweld materion crefyddol, seremoniol, dim trafferth yn hynny. Allwch chi gael llyfr. Allwch chi fynd i'r ysgol a dysgu addysg grefyddol. Allwch chi ddweud e. Allwch chi ddweud, fel hyn mae'r crefydd yma'n gwisgo, fel hyn mae'r rhain yn bita, fel hyn mae'r rhain yn cael arogl-darthau, fel hyn mae Cristnogaeth yn neud. Maen nhw'n cael oedfaon yn y capel i fedyddio plant neu bedyddio oedolion. Maen nhw'n cael bedydd, maen nhw'n cael pob math o bethau, maen nhw'n cael cymyn, a maen nhw'n mynd trwy'r bethau lluniau ohono fe, tic, tic, tic. Dwi'n gwybod beth yw Cristnogaeth. Dim byd o'r fath, nid dyna teyrnas Dduw. A mae'n rhywbeth ysbrydol. Mae'n rhywbeth, mae'n rhaid i Dduw ei hun i ddangos i enaid. Mae'n rhaid i fod rhywbeth personol rhwng yr enaid a Dduw. Rhaid i Dduw ddatguddio i bob un, y crefyddol neu'r digrefydd, sy'n gwahaniaeth.
dyna pam ni'n gweld cryfyddwyr yn dod â'i datganiadau a thrawiaethau ac yn dod mor fyr o'r hyn sydd yng Nghaerdyw. Ymgais dyn i esbonio'r hyn ni allan esbonio. A dyna pam y gwelwn gymaint o gau a thrawiaeth o fewn Cristnogaeth. Dyma pam ni'n gweld gymaint o frigau Cristnogaeth a gymaint o agweddau gwahanol. Achos maen nhw heb i weld heb i ddeall A dyna pam mae gymaint o bwyslais ar pethau allanol. Ond nid oes na ymgais ymhen yng nghalon dyn i greu efengil sydd yn ei siwtio nhw, sydd yn caniatáu, lle yw chwant, yw pleser, yw balchder personol. Ond nid yw pobl eisiau cael ei gweld, eisiau cael ei cydnabod, bod gen i le i chwarae, bod gen i ran, fy mod i'n cael clod yn yr iachawdwriaeth dwi'n honni i gael ac hefyd y mywyd yr eglwys, ond nid oes balchder wastad, a dyna beth sy'n digwydd. A mae'r eglwys wedi creu. A dyna yw crefydd, yn creu rhywbeth y gallwn ni deimlo bod genddo ni berchnogaeth ohoni. Dwi'n rhan ohono fe. Fi gredodd, fi ddewisodd, fi sy'n gwneud, fi sydd yn dda, fi sydd wedi gwneud hyn a'r llall. Ond hyn a welwn fan hyn yw Iesu Grist yn dweud, mae bach byddai'r ymddangosiad cychwyn y deyrnas yma. Ond nid felly bydd ei diweddu. Mae fel hedyn mwstad, yr gwaith cychwynnol yna, mae'n edrych yn fach. Mae'n edrych i'r dyn cnawdol bydol yn fach, yn ddinod. Ond dyma beth mae Iesu Grist yn dweud, fe fydd ei ddiwedd yn wahanol. Nid dyfodol a fyddai'n dod i ben yn fuan ar ôl ei groeshoeliad fydda fe, ac wrth gwrs o feddwl am yr holl broffwydolaethau a gafwyd dros y canrifoedd cyn i'r Iesu cael ei eni, mae'n amlwg i ni, mae nid diwedd felly byddai'r deyrnas. I ni'n gwybod hynny'n barod, achos fe proffwydwyd dros ganrifoedd am beth oedd y deyrnas yma i fod, ac i ni'n gwybod fe ddigwyddodd e. Megis gwronyn o had mwstad ydyw, mae Iesu Grist yn dweud, yr hwn pan heier yn y ddear, sydd leiaf o'r holl hadau sydd ar y ddear, eithir wedi yr heier y mae yn tyfu. Ac yn myned yn fwy na'r holl lysiau, ac ef eddwg ganghennau mawrion, fel y gallo ehediaid yr awyr, nythu dan ei gysgod ef. Peidiwch a cael eich twyllo, peidiwch a digaloni. O felly ydoedd yr hedyn mwstad, dyna beth ddigwyddodd yr hedyn mwstad, ac roedd y bobl lleol yn gwybod hyn. Siŵr o fod, pan yn gwrando ar hyn, roedden nhw'n edrych ar un siŵr o fod. Ac i'r hedyn o'r lleiaf o had. Ac yna dechrau ymddangos, mymryn bach o wyrddni. Ac yna 10-15 troedfedd fel coeden. Llawn brigau, cadarn. Yr oedd yn le y daw adar i orffwys ar ei brigau. Dyna beth oedd yr hedyn mwstad. Dyma fe dyfodd ei fod mor gryf, mor gadarn, ac yng nghanol yr haul ac yna unrhyw gwyntoedd a pob math o beth. Yr oedd adar yn gallu dod yna ac yn gallu bod yn ddiogel ac yn cael gorffwys yno. Ac felly mae Iesu Grist yn dweud y tif teyrnas Dduw yn fawr ac yn gryf, ac i ni'n gwybod fe ddigwyddodd hynny, yndo? Os ych chi'n gwybod rhywfaint o hanes, sy'n eisiau gwybod llawer o hanes y byd, beth yw hanes y byd? Wel, chi'n gallu mynd nôl i'r Testament Newydd i Pentecost, yma gwelwyd ôl llaw Duw. Ar ôl i Grist gyflawni yr hyn oll y dywedodd y byddai'n i'w wneud. Ar ôl i Iesu Grist ddod i'r byd yma ac iddo fyw bywyd perffaith. Iddo wneud ei wirthiau, iddo bregethu ei athrawiaeth. Yna iddo fynd i'r groes, iddo gyflawni'r proffwydolaethau, iddo atgyfodi ar y trydydd dydd, ac yna iddo esgyn i'r neb. Ar ôl fe wneud hwnna i gyd, mwyn ennill ein iachawdwriaeth ni, beth ddigwyddodd? Achubwyd y neidiau, 3,000, 5,000, sefydlwyd eglwysi yn Antioch, Ephesus, Philippi, yng Nghorynth, yn Rhufain. Fe dyfodd yr eglwys o un ardal i'r llall, ac, doedd ddim eisiau hysbysebu, nagod, fe ddath yr ysbryd glân nawr, ac fe ledeinodd y gair, fe ath yr efengil ar hyd a lled yr ardaloedd yma, ac fe dyfodd gymaint iddo ledeini a gorchfygu yr ymerodraeth Rhufeinig. Rhufeiniaid. Daeth i fod yn brif grefydd yr ymerodraeth, daeth a dal i dyfu ydyw, a lledeini ar draws gwledydd y byd. Ond nid yna welom, ni yma neu'n gwlad ni, beth ddigwyddodd yng Nghymru.
Ond nid yw wedi cael ei ddisgrifio ein gwlad fach ni di-nod yn ôl y byd. Does dim digon o bobl yn byw yng Nghymru i arweinwyr y wlad yma hyn o trafferthu gormod amdano ni, achos dim ond chydig o filiynau o bobl, 3 miliwn o bobl sy'n byw yma, dim lot. Dwi'n hwnna ddim yn mynd i wneud unrhyw effaith ar bleidlais gwledig Lloegr ar Alban neu Iwerddon. Mor bitw ydyn ni, mor fach i ni, maen nhw'n edrych di-nod i ni fel cenedl wedi bod erioed, ond eto i chi, dyma i chi beth sydd yn anhygol yn rhagluniaethau Duw. Fe ddath ei wlad fach fel ni, gwlad o bobl heb addysg, yr oedd y capeli'n pregethu yn Lladin ac yn Saesneg, doedden nhw ddim yn deall ar iaith. Doedd neb yn gallu deall beth oedd neges y pregethwr, ac felly doedden nhw ddim yn gwybod. Mynd i'r capel, gwrando ar rhain yn parablu mewn rhyw iaith arall, ac yn mynd o'n yn cario ymlaen gyda'r gwaith nhw. Ond yna'n sydyn, fe ddath yr ysbryd glân lawr, ac fe achubwyd eneidiau, ac yna codwyd pregethwyr, ac fe eithon nhw ar hyd a lle pentrefi a chymoedd ein gwlad ni, ac yn cyhoeddi fforddi a chawdwriaeth. Dyna beth ddigwyddodd. Am waith y mae'n gwlad ni wedi gweld. Methu mynd ar daith yng Nghymru heb weld capel. Fe ddywedwyd yn do, byddwch chi'n gallu teithio o'r de i'r gogledd, yn clywed pobl yn canu emynau yng Nghymru, ac ar ôl i un emyn ddod yn y pellter rhywle, byddwch chi'n agosau at gapel arall yn dechrau emyn arall. Dyna fel oedd e. Gwlad fach fel Cymru. A'r efengil yn lledaenu am ledaeniad sydd wedi bod. Ond mae'n edrych yn wan nawr yn diwedd. Unwaith eto, bod ni'n gwybod beth mae'r ysgrythyr yn dweud, i ni'n gwybod am y proffwydoliaethau, i ni'n gwybod beth wedodd Iesu Grist, i ni'n gwybod am hanes yr Eglwys Fore, i ni'n gwybod am hanes ein gwlad fach ni fan hyn, i ni dal ambell waith yn teimlo'n ddigalon. Ac yn meddwl, oes pwrpas parhau. Y fath droi cefn sydd yn digwydd a chi'n blino nhw yn dydych. Y gwrthod y neges. A chi'n meddwl, a pam i ni wneud hyn? Pam i ni wneud hyn? Mae'n fan hyn, mae'n blaenau ni. Wel, yn olaf Teyrnas Gadarn, dyma beth sy'n ganddo ni. A gwae ni am deimlo'n ddigalon am y peth, achos mae'r neges yn glir, mae'r ysgrythyr yn glir. Hedyn bach oedd yn fe dyfodd yn goeden. Am gyffroes, am gylondid, yr ydym yn gwybod fod y fuddugoliaeth yno'n barod. Ac fe ddaw yn ôl, fe ddaw Iesu Grist yn ôl yn fuddugoliaethus i gasgu ei blant ato ef ei hun. Dyna be mae Iesu Grist wedi dweud. Fe ddwedodd bydde fe'n dod ac fe ddath e. Fe ddwedodd bydde fe'n dod fel baban ac fe bydde fe'n dlawd ac fe nath e. Fe ddwedwyd ble bydde fe'n dod ac fe ddath e. Fe ddwedwyd beth oedd ei weinidogaeth oedd e fel ac fe ddigwyddodd e. Ac mae wedi dweud bod e'n dod nôl ac fe ddaw e. Yn fuddugoliaethus. Ac fydd y sawl oedd yn gwawdio ac yn dirmygu yn gweld yn syth mae anghywir oeddent. Mae Iesu Grist wedi concro'n barod. Am iachawdwriaeth gadarn. Y ffordd i'r deyrnas yma, y teyrnas ddiw, yw troi'r hyn a wnaeth Iesu Grist, yna beth oedd yn dangos i ni. Y brenin yma, brenin y deyrnas, arglwydd y deyrnas, y cyfan trwy'r hyn a wnaeth Iesu Grist yn ei lle. Beth ni'n dysgu yw teyrnas o ras ydyw. Mae hwnna mor estron i'r byd. Does dim un teyrnas gwyddwn ni amdani gellir rhoi gras o'i flanau. Ond mae teyrnas ddiw yn deyrnas o ras. Y mae mynediad i'r deyrnas yma. Dim ond trwy'r hyn a wnaeth Iesu Grist trostom ni. Dyna beth yw'r neges. Ef sydd wedi gwneud y cyfan, ond nid yw yn swndio'n ddinod cael eich gwahodd i ddod yn rhan o deyrnas Duw wrth ddod at y groes. Mae e mor bitw yn dydi, mae e'n swndo mor hyfedd, allwch chi ddychmygu pobl i ni'n nabod yn y byd, a petawn nhw'n dod ac yn gwrando a meddwl, beth i chi'n credu yn hynna? Mae'r ffordd i fod yn rhan o'r deyrnas i'w ddod at droed y groes. Dyna'r neges. A
Dyna beth i ni'n pregethu bob sul. O mor wahanol i'r byd, mor wahanol i gryfydau'r byd. Wrth ddod at droed y groes, fe olchir pob staen, pob pechod ymaith. Fe ddelir a phob baich ac a phob ofn. Fe fydd yn rhoi heddwch yn eich enau. Dyna beth mae Iesu Grist yn dweud. Dewch at droed y groes. Achos yno dwi wedi talu'r pris. Yno ar y groes, dwedodd Iesu Grist, dwi wedi cymryd y gosb am eich pechod chi. Yno dwi wedi ennill iachawdwriaeth. Dwi wedi ennill y fuddugoliaeth. Yno dwi wedi gwneud popeth sydd yn angenreidiol. Ac wrth ddod at droed y groes, mae'n dweud, mae maddeuant ar eich cyfer chi. Mae yna fabwysiad ar eich cyfer chi. Fe gewch eich mabwysiadu yn rhan o'i deyrnas ef. Wrth ddod at droed y groes. Ac yna fe cewch orffwys ymrigau y deyrnas yma. A gorffwys tragwyddol i'r enaid yn y deyrnas. Fel mae Adar yn dod wedi blino ar ôl hir daith ac yn gostwng lawr ar frigyn ac yn cuddio tu nôl deilen a'r hael tanbaid efallai ac maen nhw'n cael gorffwys. Ond dyma i chi orffwys i'r enaid yn rhan o deyrnas Dduw am le cadarn i fod yng nghanol holl stormydd y gwyntoedd garw'r byd yma yn ddiogel ymrigau'r goed yn ymddiogel dan adenu'r Crist. Dyna beth yw'r neges. Mae'n le cadarn i fod yn dydy. I ni'n edrych yn wan. A tybiwn ni fod yna rai am i ni fod yn wanach byth. Ond i ni'n rhan o deyrnas Dduw. Efallai bod yna rai yn gwrando ac yn ystyried ac yn meddwl, pendroni, ond yna'r un drwg yn dod ac yn sibrwd ac yn dweud wrthoch chi, mae gwan yw'r eglwys. Y byddwch chi'n unig os newch chi ymuno gyda nhw. Os ych chi'n mynd i ddilyn Cristnogaeth, ewch ar rhywle arall lle maen nhw'n caniatáu i chi cael lot o hwyl yn yr addoliad ac stan nhw'n mynd i cwestiynu dim byd o'ch bywyd chi. Os ewch chi fan hyn, mae'r rhain yn edrych lawr yn gas arnoch chi. Dyna beth fydd yn cael ei ddweud. Dyna sydd yn cael ei ddweud. Dyna be mae'r un drwg am i chi feddwl. Mae gwan yw'r rhai sy'n pregethu efengil fel hon. Fe fyddwch chi'n wynebu ar ledigaeth. Fe fyddwch chi'n colli ffrindiau. Dyna be mae Satan yn dweud wrth rai pan nhw'n dechrau meddwl ac yn dechrau ystyried. Allwch chi'n meddwl am yr ifanc ac yn meddwl, falle yn mynd trwy tygau a'i lefelau a meddwl am coleg ac yn meddwl, os fydda i'n neud proffes nawr. Nid nawr yw'r amser cyn coleg, achos amser coleg maen nhw'n dweud yw'r amser i arbrofi. Mwynhau chwantau'r cnawd. Neu adael am tro, achos os na i neud proffes nawr. Mae e mor wan, bydd neb eisiau bod yn ffrind i fi. Fydda nhw'n neud hwyl am fy mhen i mynd i'r capel ar y sul. Ond nid dyna bydd yn wir, a falle fydd yn wir. Cofiwch eiriau'r Iesu am ei deyrnas. Cofiwch am gadernid brenin y deyrnas yma. Brenin y deyrnas yma yw'r arglwydd Iesu Grist ei hun. Fe yw creawdwr y byd. Yr oedd e'n gallu dweud y gair ac fe ddath y lleuad. Chi di edrych ar y lleuad? Mae gen i declyn nawr i edrych ar y lleuad. Dwi newydd cael rhywun yn esbonio i fi sut i weithio fe. Gweld y lleuad. Fe ddwedodd Iesu Grist y gair. Chi di edrych ar yr hael, chi'n gallu edrych ar yr hael, mae mor bwerus. Bydded goleini. Dyna brenin ein teyrnas ni. So pan mae Satan yn dod ac yn dweud wrth chi, fe gollwch chi'ch ffrindiau chi. Be chi fod i ddweud, beth yw'r ots gen i am ffrindiau? Beth yw'r ots gen i am cael chwantau'r gymarein am bechod? Be dwi am fod yn rhan o deyrnas Dduw. Peidiwch â gwrando o'r tad celwyddau. Fe ddath hwn, Iesu Grist, a darparu ffordd i ni i cael bod yn aelodau o'r deyrnas yma. Ac fe ddwedodd fe ddof yn ôl. Cofiwch yw deyrnas ledeini dros y byd. Ac fe ddath a daioni pa ble bynnag yr aeth. Os ych chi'n gwybod hanes y byd, ych chi'n gwybod y mae Cristnogaeth wedi traws newid y byd daioni. Dyna pa mor gadarn yw e.
Unrhyw beth da sydd wedi digwydd yn ein gwlad ni, fe ddaw yn ôl I Gristnogaeth, i'r Efengil. Ac felly cofiwch hyn, pan I chi'n meddwl mai gwan fydd yr eglwys I chi'n dod yn rhan ohoni. A bach, dim lot o bobl. Cofiwch am nerth sydd yng ngwaed Crist. Cofiwch am nerth hwn y mae e'n gallu dod a delio â phob un bryw yn eich enaid. Mae'n gallu delio â cydwybod eog. Mae'n gallu golchi popeth drwg eich wedi wneud yn wynach na'r eira. Cofiwch am yr holl alluog sydd yn arglwydd y deyrnas. Mae e'n holl alluog. Mae e'n gallu gwneud pob peth. Pan ddaw gras Duw I galon dyn am nerth yw gras Duw ar waith yn yr enaid. Mae e'n traws newid. Bod yn edrych mor fach, pan mae'r hedyn bach wedi cael ei blannu, mae'n edrych mor fach, o mor nerthol yw e. Mae e'n gallu traws newid enaid. Mae e'n wirthiol. Nid proffes sy'n ni'n sôn amdano fan hyn. Chi wedi gweld pa mor bwysig yw e? Dyna pam I ni'n mynd mlaen amdano fe. Dyna pam yn y rai yn cyhyddo ni o fynd mlaen amdano fe. Proffes, I ni ddim eisiau proffes. Wag, I ni ddim eisiau geiriau yn dweud dwi wedi credu. Na, beth I ni moyn? Gwyrth. I ni eisiau gwyrth, nerth yr holl alluog, yn traws newid enaid, ac yn dod ar enaid o dywyllwch I oleuni, o farwolaeth tragwyddol I fywyd tragwyddol. Dyna'r Efengil, nid rhywbeth gwan dinod yw e, mae e'n holl alluog. Ac mae Iesu Grist pan mae'n dod i'r enaid, mae'n gallu traws newid enaid. Nid ni sydd yn dewis Crist, ond Crist sydd yn dod i'n heneidiau ni. Dyma I chi nerth yr Efengil. Mae e mor bwerus. Gwaith yr holl alluog yng nghalon dyn. Dyma yw pwysigrwydd teyrnas Dduw. Mae e mor bwerus. Felly peidiwch a cael eich digaloni gyda pa mor wan I ni'n edrych, achos ar y gair gall yr arglwydd ddweud gorchymyn bendith. Ac fe ddaw lawr yn nerth yr ysbryd glân a traws newid dinas mewn eiliad. Fe all y ddinas hon cael ei droi ben I weired mewn amrantiad. Ac felly'r unigolyn. Fe all unigolyn ddod mewn I oedfa neu gwrando ar y we, llawn anobaith, llawn eogrwydd pechod. Nad yw yn gwybod pa le I droi, yn dod at ddiwedd I terfyn. Tenyn ac yn meddwl beth fedra I wneud. Ac yna'n clywed yr Efengil ac fe fydd nerth yr Efengil yn newid y cyfan. Fe faddeuwyd pob pechod, fe golchwyd pob staen, rhoddwyd heddwch yn yr enaid. Roedd geiriau Iesu Grist yn galondid i'r credinwyr yn ei ddyddiau ar y ddaear. Calondid I fod yn amyneddgar, iddynt ymarfer ffydd I barhau I weddio ac I barhau I weithio. Ni all pwrpasau Duw fethu. Dwi'n mae'n bosib. Y mae yn barod yn fuddugoliaethus. Mae yn fwy o gelondid I ni heddi, ac fe gyflawnir y broffwydoliaeth yn llawn maes o law. I ni'n gwybod yna fe ddaw teyrnas Duw yn ei lawnder. Ac yn wyneb yr holl wrthwynebiad a'r erledigaeth a'r siomedigaeth, yn wyneb yr holl anghrediniaeth am galondid sydd yma, y gwyddom bod y fuddugoliaeth wedi hennill, ac ydaw Iesu Grist yn ôl, ein gweddi heddiw yw hyn. Y bydd yr arglwydd yn gweithio'n enaid un ohonoch chi sydd yn gwrando. Ac y byddwch chi'n profi ei ras ar waith yn tywys eich enaid a droed y groes. At y man dinod hwnnw. Ond am le dinod. Y lle canolog yng hanes y byd. At droed y groes. Ac wrth oedd fyna fe brofwch chi nerth yr holl alluog, nerth yr arglwydd Iesu Grist, nerth sydd yn ei waed I ddelio gyda'ch pechod. Ac fe fydd yn eich golchi chi'n wynach na'r eira, ac fyddwch chi'n dod yn rhan o'i deyrnas. Ac ein bod ni'n edrych yn wan, mae'n ar rhai lefydd, mae'n edrych yn gadarnach ac yn gryfach. Ac yn ein gwlad ni fan hyn, mi roedd e'n gryf am ganrifoedd, ond I ni wedi pechu yn do. Ond ein gweddi yw y bydd yr arglwydd yn trigarhau
ac yn dod yn ôl, ac y cawn brofi os mae dyma yw ei wyllus e. Cael gweld unwaith eto y deyrnas yn cryfhau, hyd yn oed yn yr ardal yma. Eithyr wedi yr heier, y mae yn tyfu, ac yn myned yn fwy na'r holl lysiau, ac efe a ddŵg anghennau mawrion, fel y gallo ehediad yr awyr nythu dan ei gysgod ef. Gadewch i ni weddio. O Dduw, graslon, i ni yn diolch i ti am y fath efengil. Maddau i ni fel dy blant, ein bod yn teimlo yn wan, yn rhy aml. Gad i ni gofio yn bod yn rhan o deyrnas Dduw. Teyrnas yr holl alluog, ac hyn trwy dy ras ath gariad, ac yn gweddiw y bydde di trwy dy ras yn arwain enaid, ac y cant brofi bod y ras yn anorchfygo, ac y byddant yn dod at droed y groes. Tyrd gweithiau ein plith, i ni gofyn hyn o trwy enw ac heiddiant ein harglwydd Iesu Grist. Amen. Fe gadewch i ni orffen ein gwasanaeth trwy ganu'r emyn rhif 288, 288, mi glywaf dyner lais yn galw arna fi i ddod a golchi meiau i gyd yn afon Calfari. 288 gen i sefyll i'w chanu.
A nawr bydde di ras ein harglwydd Iesu Grist, a chariad Duw a chymdeithas yr ysbryd glân fod gyda chwi oll hyd byth.